Dalan, kinapudno ken biag. Naimbag nga oras kada kayo amin papagayam. Inta ibasa ti umuna a Juan, Kapitulo 5, versikulo 14. Di tay bumdeng nga umasidag iti Dios, agsipod taamo tayo, nga ited na ti anyaman adawaten tayo, nulakit di tamayan nurot iti pagayatan na. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan, ama itampok diti programa tayo. Dala, kinapudno, kandiang. Sigurado ka kadin dito lugar ang naturunta, Renato? Saan, Veron? Iso ang masabol at ang agbalintang alerto. Nabanuga kun nga agakar-akar iti paglimlimangan a lugar, Renato. Agpada ta. Kaya't kumutun ti agbyag iti naulimag. Naman niya nga ron ti maaramidan ta. Masapol nga agbalintang alerto kunak manen. Tabas sit labid dot. Ang mga non niya ti mapasamak ka data. Renato. Laglagi pang Veron. Saan lang adag iti rebelde asigod akakadwata tinaskan nga ilimungan ta. Masapol nga agan nadamot lang kadag iti panakabag iti lintag. Wan nga ron. Dahita ti makapaladingit iti kasasaan ta ita. Ngam di kagdanan. Mamati ka saan tamaan ano. Kastamot lang ti pamatik, Renato. Basta saan ta alipatan ti agkararag, kan agkamang iti namarswa. Kabarbaro ka dito yung lugar miyan niya. Ha? Uuan. Si mangpot kami idi na minsan nga aldaw. Kunakto, paykat. Amin kami nga gindag dito'y, agaam mo kami. Ita ka lang anak kita. Iso nga amok kabarbaro ka dito'y. Asino ti kadwam? Ti asawa. Nagapo kami ijay syudad. Kasta ka di? Amom, ado kada kami ti agar-ara pa makadanon ijay syudad. Taam mo mi anaduruas ti panagbiag ijay. Kasta ka di. Sige ha. Panawan kan dito'y. Mga nasapsapulan na kun ti asawa. No kasta, di mo pa'y nakit-kita dagiti kabarbaro a kalugaran tayo. Saan pa'y nanang? Ngam ibagbaga dagiti kaaruba. Nga addan sumagmamano nga aldaw nga at dada dito'y lugar tayo. Ay, wan nga rod anak ko. Amangan no sanda man nakigayam, iso asaan da rumrumwar. Nga ta, nanang? Ay, nasaok lang matkit di Ngam saan arumbang nga agatap tayo latan. May papan ka dagiti kabarbaro dito'y lugar tayo. Pudno day ta, nanang. Kasta ti kanayon nga ibagaday di tatang idi si bibiyag pay. Saan arumbang apagatapan iti maditipada aparswa. Nang runa no awan mat ti pamanagnag. No kasta, kabarbaro ka iti na ito yung lugar? Wan padre. Da kami iti asawak. Kasta gayam. Ayam ayan ti asawam. Apay ngagmay saka ngayon may ditoy. Madlaw kong adda pagamkam. Iso na saya at tay may ka ditoy. Ala, umay ka. Di tao nagtisimbahan ti pagsaritaan ta. Umay kan kamsat. Jaknam naman ting kumpisar mo kanyak, Renato. Padre. Ala, di ka madanagan. Nasisingped dagiti agindag iti da ito lugar. Iti makatawan nakaadak dito'y kaaspadi iti da ito parokya. Kabisado kung ti ugali dagiti lumugar. Simple lang ti panagbiag da. Agam naragsak da. Sapay lang ko mapadre. Tadito yung ti lugar ang nairanta para kada kami iti asawak. Ikararagyo da ita iti Diyos. Saan apaayan ti Diyos ti daw dagiti kumararag kan Juana? Nang runa, numayan nurot iti pagayatan na. Padre. Agam ti balakad ko. Kasayatan lata no sumuko kayo iti asawan. Tapno magunodyo tinaan-anay at alinaay ti panagbiag. Renato,
Marignak anasingpot dagiti agindag dito nakaisarungan ta lugar. Kastamat lang tinapaliw ko. Isa pa nagkunakit na talgad ta dito eh. Sapay lang kumatakas ta nga agpaiso. Talaga ngamin akayat kung ti agbyag iti naulimat. Oh, api anak sinaay ka. Malagip ko lang tinaibaga kanyak ni Padre Simon. Napan ka ijay simbaan? When, Veron? Amumot amanipod iti pinanggap tan ti agbyag iti naulimag. Simbaan ti kanay na pagkamangak tapno agkararag. Renato, Nakasaritak ti padi iti dayto a lugar. Nagkumpisarak kang kuana. Isong amunan ti may papan iti pudno a kinatao da. Renato, husto nga tati inaramid mo. Di pa nagkumpisar mo ti kayat ko asuhan. Amin a lugar a nakaisarungan ta. Nagkumpisarak. Amom dayta, Veron. Tinasayat. Sumurot ka kanyak iti sumarunong ay papan ko di simbahan. Masapol nga agkumpisar ka met. Tapno nalakla ka magunod ta tikidkid dawon ta iti Diyos. Anatali na ay apanagbiag. Nasimpot dagiti agasawa na isarong dito'y lugar tayo, Padre Simon. Awan ti makunami kadakwada. Nasayat no kasta, Osang. Sa bagay, nasisingpot kayo mat at dinanunday ti dayti a lugar. Iso mamatiak nga awan ti rumso aparikot. Pudno dayta, Padre. Naku na nga rod ti amak, akasaritak ni Renato. Taamangan no kayat na aso kayon ti dagami. Tapno ada panggadang na. Ngam, nakunak nga amangan no saan nga amo ni Renato ti aggamulo iti daga. Pagkunaam, Osang. Kat no naggapudamat gayam iti syudad, Padre, imposible nga amo ni Renato ti aggamulo iti daga. Saan lakit di ana iruam dayjay. Ha? Angem, oray no kasta, padasag tulat ta kasarita ni Renato. Barang numayat, ta sigurado a masursuro na ti agsukay iti daga. Naulimag to'y lugar mi, Veron. Nasisingpat dagiti agindag dito eh. Kang runaan na. Agaam mo ti amin nga agindag dito eh. Maragsakan ak nga rod. Taditi tinakaisarungan mi alugar. Damagak man laeng. Apay api manaw kayo ijay syudad. Ha? Kuang amin. Narigat ti panagbiag ijay. Saan akas ito'y probinsya a simple laeng. Kasta ka di? Juan Paula, iso ang nagdesisyon kami kini Renato. Amang kita kami iti naulimak a lugar apag naadan mi. Ket dito'y tinakaisarungan mi. Madanagan nak Renato. Amangan no adan tulat na makaduktal iti kinasya sino ta. Kasano ang makapagbiag ta iti naulimak no mapasamak day ta. Veron, Anya tirumbang nga aramidan ta. Diyak mo. May salang ta amok. Natalgad ta bayat nga datay ti dayto a lugar. Kaya't no kasano, makapagbiag ta dito iti naulimak. Nang runa kat nasisingpat na kita agindag dito eh. Kasanon no bilang ta. Maawatak ti gayat mo asawan, Veron. Isong agdang kay tangag kararag. Kidawon ta iti Diyos. Adi na tabaybayan. Ket isuro na kuma no anya tirumbang nga aramidan ta. At dadagiti kalugaran mi ama intriga. Maipapan ka da Veron kan Renato, Padre. Day tatag dadatang agpaiso. Kastagayam, kabsat. Agam no siyak. Makunak anasimpet dagijay nga agasawa. Nagagat ni Renato. Taiman nugot iti jaya ken kuana daosang asukayen na ti paset ti daga daosang. Ngamday ta tinangrugyan ti pakaintrigaan ti daduma maipapan kadakwada, Padre. Apay, kabsat. Kasano, kunada ang naggapuda iti syudad. Ngam nalaing mat nga agsukay iti daga ni Renato.
Madlaw ang nairuam nga agtrabaho iti talon, padre. Iso amas daaw ti daduma a kalugaran mi. Maipapan kadakwada nga agasawa. Saan ka kumaagumura iti bagak, Veron, ha? Anya dayta, Paula. Saan kami adakas nga agnanaod ditoy? Ngam, apay akasla naatap kayo kada kami. Ha? Ammom kadi nga adda ti dadduma a kalugaran may amang rugin nga agatap? Gapu iti madmadlaw da kada kayo ka ni Renato? Anya? Ne, apay apagatapan da kami. Kasi tinakunakon, naadayo nga mintirik nayo kada kami. Saan kayo ang makidupdupong? Man-mano ang makita da kayo arumar iti pagnanaedan nyo. Iso Awan ti dakas nga aramidan mi, Paula. Sige, panawan kan dito eh. Uray asino, talaga nga agatap gapu iti madmadlaw da kada kayo, Veron. Padre, Naipagamot lang kanyak ni Renato ti panggap yung agasawa. Kaya't kas na kunakan kwa na. Saan nyo magunod tinawlima ka pa nagbiag? Aging nga adda ti bidot asaan nyo anailintag. kaya't yasawan, Padre. Rumbang asumuko kami itilintag. Saan ka di nga iso ti rumbang, Veron? Laglagi pam. Saan lang adag itipan na kabagi tilintag ti mangan anop kada kayo. Sapsapulan da kayo madag iti sigod akakadwayo. No masarakan da kayo. Nakarkaro na may sagmak kayo. Gapo ta sigurado nga inhustisya ti masagrapyo. Naulpit dagiti sigod akakadwami, Padre. Sigurado asanda kami abyagan. Dahita nga rod. Kasano magunod yu tinaulimag a panagbiag no bilang. Isungag panunod kayo na imbag. Sapay lakuma ta makapagdesisyon kayo. Sakbay amaladaw ti amin. Ammom anak ko, no anyaman ti ilimlimod dagiti agasawa, santan arumbang abyangan, ti importante kat awandar aramiden da adakas. Nanang, Amin tayo, adda ilimlimod na. Isu na laeng taagduduma. Ti makunak, aging nga awantar aramiden da adakas. Saan arumbang akad ngan tayo ida, anak ko? sa bagay, husto kayo nanang. Kan maysa, nasingpot damat akasarsarita kan kalangan. Iso na laang ta naatap da. Kasi tinako-nakon, saanan arumbang abyangan ta ida, anak ko. Aging nga awantar aramiden da adakas. Awan, ti karbangan tayo amang husga kadakwada. Nasyak ti pagdamaga. Nakaikad din akong Veron. Diyak kaya't amay raman dagiti agindag ditoy. No bilang ta ditoy ti pakasarakan kada ta dagiti sigud akakadwata. Renato, Husto ti imbalagan ni Padre. Saan ta amagun o ti kalkali kaguman ta na ulimag ka pa nagbiag. No agtali na idmat niya glamlamang ta. Masapula sangwan ta tilintag. Ikaro ta dagiti na aramid ta. Ida aktibo ta pay lang nga rebelde. kasanon, no nakarkaro ang maisagmakta no sumuko ta itilinta. Veron, agpada na tibkar ti pamati ta iti Diyos. Kanayon niya ikararag ta tinaulimag ka pa nagbiag. Mamati ka saan na tabaybayan. Renato, Awan apulos ti panagduhadwak. Kasi tinakunag, nakaikadeng akon. Aramidan tan ti rumbang, Veron. Pakaragsakak da ita panggandang yung agasawa. Ket namaan nyo. Kanayon nga iraman kayo iti kararag ko. Agyaman kami, Padre. Padre, Di ka nagsangit, Veron. Saan na kayo abaybay anti Diyos? Apaman na maikaroyo ti panagbalin nyo akamang ti makan ni kita grupo.
Mamatiak amagunod yun ti arapapyo ana ulimak a panagbiag. Agyaman kami kadagiti balakan niyo, Padre. Awan ang yaman na, Veron. Padre, no bilang taagwarasan ti damag, mabalin ka di. Da kayon ti makaamo amang ilawlawag kadagiti agindag ditoy. Nasingpot da kada kami. Iso asaan mi akayat ama iraman da. No bilang tamasarakan da kami dagiti sigod a kakadwami. Di kay agdanag. Siya kung ti makaamo. Diyos ti bang tarabay kada kayo nga agasawa. Iti isusukoyo. Isumot lagayam akas jay ti iwas da Renato ken Veron anya, Paula. Sigod damat gayam a rebelde. Ngamsim mo ko dan. Dayta ti adda di ta pagiwarnak. Saan ka di? Kat sigon dayta artikulo. Kayat dan ti agbyag iti naulimak. Wen, husto dayta. Nasingpot damat. Itinabi ita pa nakipagnaadda dito'y lugar tayo. Napaliiw ko nasingpot da. Pudno dayta. Nasaya at ti panagpuspuso da. Imbaglaangan ta nakapagpanunot da. Kat simina da iti sigod anak kaikapengan da a grupo. Ngamin, kalikaguman damat tinaulimak a panagbiag. Kalpasan di sa magmamanatawen. Nawayatan, Veron. Naiserbitan iti pagbaludan tinagbasulan ta idi. Gapo iti pa nagbalinta a rebelde. Pakaragsakak unay da ito nga aldaw, anawaya-wayaan tan Renato. Agyaman ak iti Diyos. Oray siyak. Nalaos ti panagyaman ko iti Diyos. Iti lasod dagiti tawa na kaadata iti pagbaludan. Tila ang Diyos tinagkamangag. Nang runa kat saan tang agkit kita. Kastamat lang tinaramid ko, Renato. Diyos lang tinagkamangag. Awanin ti sabali. Aldaw rabi ingin karkararag ko. Amagunod ta tinaulimak apan nagbiag. Kat mamati ak nga ita. Mapasama kan tinabayagan akit kita unta. Husto ka. Katikayat ko. Agsubli tayo iti lugar anaudi ang nagkamangan ta. Sakbay asim mo ko tan. Naulimag ijay. Nasingpot dagiti lumugar. Kaya't kumadday ta, Renato. Ngamsakbay ngagturong ta ijay. Mapantapay iti simbaan. Agyaman ta iti Diyos. Gapo iti panang tarabay na kadata. No tinagbidot, kat ilintag na tinagbidutan na, si dadaan mo ti Diyos amang pakawan kan mangawat kan kuana. Papagayam ditan tinagibusan ti may sapay apakasaritaan, anay tampok diti programa tayo. Dala, kinapudno kan biyan. Insurat para iti radyo ni Ferdinand Feria. Iti direksyon Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kandaytoy nga istasyon. Agyaman kami iti inkay panagtarabay na imbag nga oras kada kayo amin.